I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar sports nasyonal pour konmanse, basketball. Dan final Lakoup Land Marine, tou bann final Lakoup Land Marine pou zwe sa Sanmdi apartir 2 zer apremidi kot Victoria Gym. La dan final fanm, Hot Shots pou zwe kont Beach Challenge e pour bann zonm premye divizyon, PLS Hawks pou fas kont Beau Vallon Heat, tandis ki dan final pour bann zonm dezyenm divizyon, Anse Etoile pou rankontre Cascade Bullets. Zisteman, pour zot kalifye final, Anse Etoile ti bat Praslin Boys 47 lo 46 dan semi final Sanmdi, tandis ki Cascade Bullets, li, yer ti fer tonbe PLS Suns lo skor 59-36 dan lot semi final. Georges François i anmenn nou bann pwen for sa match. Pour Cascade Bullets, an rouz, zot ti'n antre dan sa rankont semi final lo papye, asirman konman favori, me sa pa ganny donnen lo papye, lo court ki konte. PLS Suns osi ti'n anvi ariv dan final. Donk lekip ki fer mwens fot la dan sa staz semi final ki pou kapab pase. Cascade Bullets i reste en pti pe pli antete e mannyer ki zot konmans sa premye kar, zot defans i gard PLS Suns en pe lwen dan zwe, e la 7 pwen sorti kot Eddie Servina pour Cascade Bullets, la ti'n ariv 12 lo 8 dan sa premye 10 minit zwe. Dan lot minit zwe, Palais mank basket, ki rann sa rankont la sorti kot sa lekip an zonn en pti pe konplike. Pour Bullets avek bann zwer parey Christophe Camille, ki'n deza zwe basketball Lig Premye Divizyon dan Premium Cobra, osi byen ki ansyen zwer foutbol lekip Saint Michel, Leroy Mathiot, li ti'n anmenn son kontribisyon sirman ver son lekip. La se sa lekip ki baze Cascade ki gard zot byen an zwe, zot presyon ki fer zot ti a pe fer zot reste pli meyer e pli for la dan sa semi final. E la dan sa ka, Eddie Byung i skor li 14 pwen parmi 3 3 pwen. E la sirman ti ase pour fer en diferans. Apre 20 minit zwe, Cascade Bullets konfortab dan sa semi final la ti'n ariv 30 lo 20. Deza sa lekar vedir difisil pour sa lekip PLS Suns kapab monte. Dan trwazyenm kar, la fodre dir, en mank skor basket de lapar tou lekip, la ti rann sa rankont pa tro eksitan ditou, parski ti annan boner, me sete ankor Cascade Bullets ki gard byen zot dominasyon, ki swa dan defans oubyen dan latak. En pti pe trankil dan zwe, Cascade Bullets, lesansyel ti'n fini ganny fer, donk zot ti pe zwe zis pour zot kit zot dan sa rankont, akoz ariv dan final ti'n fini kler pour sa lekip an rouz. La en lot trwazyenm, 10yenm minit zwe, kot la sa lekip Cascade Bullets pour fer sir ki zot reste byen an zwe, menm si zot skor 12 konpare avek PLS Suns ki met 6. Ti'n ariv 45-26, sirman la difisil vwar ki mannyer PLS Suns ti kapab refer e petet refer keksoz pour zot kapab koste e fer en diferans dan sa rankont. Sa pa ti neseserman pour kapab ganny arive, parski zot ti lwen pour ariv dan final, lwen osi dan sa rankont. Pour Cascade Bullets, sa rankont semi final ti'n fini donnen, ler skor i li 50-26. Menm si dan sa katriyenm kar, PLS Suns i esey pli byen, zot met zefor, kot la zot kapab skor 14 pwen, me pa ti ase pour anpes zot perdi sa rankont la. Fodre dir li Cascade Bullets i met 11, la ti'n ariv 59 lo 36, vedir se Cascade Bullets ki pase dan staz semi final sa konpetisyon Lakoup Land Marine. I ti ekspekte fer en pti pe pli byen ki sa, be selman ou konnen basket fek rekomanse. Pe esey met lekip ansanm konmsi. En win, nou ava aranze sa semenn pour final next week. Parey ou war nou ban, ti sis zwer annan, annan zwer ki pa ni desann, selman ler nou vini lo court, nou tir nou en ta zwer. Selman pour nou sis zwer, i pa en move skor. Si nou kontinyen ganny bann zenn, parey mwan, mon pe antre lo laz mwan osi, war, si nou kontinyen ganny bann zenn ki pou desann, pou en zoli keksoz dan lig, mon krwar nou pou vin en pe pli byen ki sa. Si bann boug i kan i vin training, apre si ou war nou kontinyen, nou bann coach nou napa. Nou pe struggle lo nou menm, war. So nou annan asistan coach, en coach. Apre konpran zot malad, so. Nou a vini, nou a gete mannyer nou pou fer dan lig. Cascade Bullets i dan final konpetisyon Lakoup Land Marine. Zot oponan i Anse Etoile ki li dan lot semi final i bat Praslin Boys 47 lo 46. Nou pe travay lo en plan, lo en game plan, so mon ekspekte si tou keksoz i mars byen sa semenn, nou a kapab aranz bann pti fot ki nou'n fer dan sa semifinal e vin pli for dan final next week. E ganny sa final tou? Yeah, definitivman. Nou pe aim pour gannyen, definitivman. Alright. E dan nou nouvel sports, demen nou pou anmenn ou en lot reportaz, sa fwa si lo match semifinal pour bann fanm ant Beach Challenge ek Anse Etoile Stars. Dan foutbol, Sanmdi pase, lekip Pralinwa Côte d'Or ti fer match draw 1-1 kont lekip Digwa La Passe dan Stad Amitie. Côte d'Or ti bezwen esper nek dan 35enm minit, lo gran pas Colin Esther, Perry Monet ti mont solo pour ouver skor lo near post, la zot ti'n pran lavans 1 a 0 ler half time. Me dan dezyenm lanmwatye, La Passe ti sorti en pe pli for, kot 6 minit avan match fini, lo sant Brandon Fanchette, se Malgas Jean Amartlin ki ti egalize pour sa lekip Digwa pran en pwen dan sa match. Zisteman, apre sa draw, La Passe i antet klasman Premier League Praslin La Digue, apre de match, zot lo 4 pwen, parey la Stars ek Côte d'Or ki dezyenm ek trwazyenm respektivman, me sa lekip Digwa i annan en pli bon diferans gol ki zot tou. Pour konplet klasman, Revengers i katriyenm lo 3 pwen apre en viktwar, Anse Réunion i senkyenm avek zis 1 pwen apre zot draw 1-1 kont la Stars Sanmdi pase, e Santos i dernyen san okenn pwen. Definitivman, nou ti vin pour nou kapab anmas 3 pwen. E malerezman, nou pa'n anmas 3 pwen, nou ganny zis 1 pwen. Selman, mon krwar, i fek konmanse, i ankor en pti pe tro boner pour dir ki mannyer keksoz pou ete. Me selman, lenportan se nou'n konmans en lig, nou'n ganny premye game, nou draw dezyenm, nou reste trwazyenm game, nou a gete fer en fason pour nou gannyen, pour nou kapab tenir anler, anler parmi le meyer trwa. Anyway, nou ti'n vin pour nou sey fer esansyel, pour sey sorti ek 3 pwen, vi ki i en match kot nou. Nou ti konnen i pa pou enn ki fasil, i pou enn ki annan en pe tansyon ladan. Me selman, i ti ase balanse, nou osi nou ti annan nou sans, La Passe osi menm in ganny son sans, i ti kapab fer esansyel avan nou. Me selman, nou satisfe pour apre a long, long, long mwan ki nou napa foutbol. Definitivman, nou bezwen sey fer fason ki nou kapab, tou game ki ou vini ou zwe pour ou gannyen. Sey fer fason nou kapab sorti ek tou le 3 pwen. E aksyon foutbol i kontinyen demen avek de match dan kad Championship. Dabor 5 er edmi, Mont Fleuri pou zwe kont Mont Buxton Vétérans. I pou swiv 7 er edmi avek match Tigers kont Glacis. Sa de match pou zwe Stad Linite. E lo kote beach soccer, bann match dan kad tournwa organize par federasyon i repran demen. 5 er edmi, Marine Maintenance pou zwe kont One-Stone. E apre 6 er 45, Vision pou fas kont Sunrise. E byensir, bann match beach soccer i deroul kot Beach Soccer Arena. Dan karate, ansyen santer dan group Des Îles, Martin Lebon, i aprezan en senpai dan stil Ashihara. Lebon, ki'n fek ganny premye dan sentir nwar, in dir in dekrir son lakonplisman konman rezilta son travay dir, disiplin ek determinasyon. In dir ki aprezan son target se travay pli dir kot bann sesyon lantrennman ver en dezyenm dan. Sete a en tre zenn az ki Martin Lebon, en lepok, ti fer krake dan Des Îles. Ozordi, Lebon i nepli dan lanmizik, i plito dan karate, e la sirman i lwen avek sa bann zafer sote pour fer ou kontan, me i plito pran son letan pour li kapab defann en pti pe son lekor. Apre tou, karate i enn parmi bann spor ki ou merit annan bokou konsantrasyon ek determinasyon. Karate pa en spor ki nenport dimoun i kapab dir leve anvi fer karate. Karate, forsman, fodre en keksoz ki dan ou. Si ou napa sa lanvi, sa determinasyon pour fer li, i pa fasil. I annan bokou dimoun ki antre, i fer de trwa semenn, de trwa mwan, apre ou pa war zot ankor. Actually, dan karate, i annan en saying ki dir ou dan 1000 student, forse en dizenn ki reste dan sak 1000 student ki join karate. So, i montre ou rezon ki i pa en keksoz ki zis ou leve ou dir ou. I demann bokou, bokou. Karate, sa fer lager? Non, non. Karate, it's a way of life. Actually, lager i zis 15% konteni karate. Karate i montre ou disiplin, fitness, apre bann lezot keksoz ki kapab benefisye ou dan lavi, konfidans, ki mannyer ou organize. Parey ler ou'n ariv lo black belt senior, ou konmans pran responsabilite pour organiz laklas, organiz tournament, ki mannyer pour referee, ki mannyer pour debout devan, ki mannyer pour koze, i ed ou diferan fason. Depi 1999, Martin in dan karate stil Ashihara. Ozordi an 2021, i son premye dan senti nwar. Sa i mean en gran akonplisman. Apre sote 20 an pe fer karate, finally, mon'n arive reach black belt. E sa i en milestone. Selman dan karate, ler ou black belt, prezan ki ou konmanse. So la, mon pe look forward pour sa ki vini pli tar. Avek en senti nwar, i vedir plis travay pour Martin Lebon. Aprezan, i bezwen partaz son leksperyans e konnesans ek lezot karateka. I annan sa ki nou apel kohai senpai relation dan karate. Senpai tou bann senior, kohai tou bann junior. So la mon annan responsabilite anver mon bann kohai e anver mon bann senpai. Anver mon bann kohai, mon bezwen la pour train zot, pour partaz mon leksperyans. E anver mon bann senpai, mon bezwen kontinyen train pour montre zot, pour dir sa ki zot in envestir dan mwan, mon pe partaz avek lezot. So, en pe sa. Mon dir ou mersi pour swiv e bonn kontinyasyon avek SBC.